Үҙ хоҡуҡтарығыҙҙы белеү һеҙҙе күп бәләләрҙән ҡотҡарасаҡ. Ә беҙ һеҙгә ярҙам итә алабыҙ. Бөгөн бик күптәр ғәҙелһеҙлек менән осраша. Уның төрлө булыуы ихтимал. Һеҙҙең мөрәжәғәтегеҙҙе ишетергә теләмәгән чиновник, аҡсағыҙҙы урларға теләүсе мутлашыусылар, һеҙҙе аңламаған банк хеҙмәткәрҙәре, коллекторҙар һәм башҡалар. Әммә был осраҡта һеҙ законлы рәүештә үҙ-үҙегеҙҙе яҡлай һәм һаҡлай алаһығыҙ. Бының өсөн закондарҙы белеү ҙә етә. Рәсәй Конституцияһы һәм Граждандар кодексы нигеҙҙәрен өйрәнегеҙ. Ошо темаға ҡағылышлы блогтарҙы уҡығыҙ, юристтарҙың видеоларын ҡарағыҙ. Белемле юристтың янда булыуы иң һөҙөмтәле юл. Ул һеҙҙе борсаған һорауҙарға яуап биреп кенә ҡалмаясаҡ, закон логикаһында төплө аңлатасаҡ. Был саҡта бәләнән ҡотолоу мөмкинлеге бермә-бер артасаҡ. Беҙҙең ойошма һәр саҡ һеҙгә ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер. Беҙҙә консультация һәр ваҡыт бушлай. Бәләкәй генә проблеманың да олоғайып китеүе ихтимал. Быға юл ҡуймағыҙ. Бөгөндән был йүнәлештә белемегеҙҙе нығыта башлағыҙ.